Dalsze postawa domaćega Triglava v Vratiću do 54 Luka Čadež. Špilica, kapetan Beročaja, 6 Mojsko Njegovec, 10 Matic Kopač, 11 Marček, 17 Oliver Klegar, 19 Luka Vuković, 22 Vojtjuk, 31 Kovalić, 30 Janko Ivetić i 70 Stefan Petrović. Ava Mazlević, Ana Ivrižaj, Adana Kuković, Pija Pantelić, Gaja Švager, Leo Ković, Jaja Švager, Mikkel Pokorac. Poglemo Šezovičko Osatko, na rozhodnilanie Stefan Wola, Uroš Rađević, prvi pomoćnik iz Lipošća, Mimoš Eger, drugi pomoćnik iz Šestina Rozovinski, Vojčka, Jure Sužnik, delegat 2, domaćin Stanko Čepelin. Šefica je tamo, ne kuca na zatvora, sa njega može pređe na završi, može da Ще в гриву? Гриву се по другу. Neka živi, ne, sam prizna, ja. Poglemo Šezovičko Bliže, gore, dur!
Stoppi blizu! Nosi sredina, nosi tim, pauze! Bliže, beko, bliže! Ide! Ja! Barba toga! Dobro, Duške, do kraja gore, ajde! Bravo! Bez! Druga strana! Tako je, eno pa! Notor! Druga! Druga! Uži! Neko pa, ja! Usko!
Ecco noi! Punto 6 grammo, punto 6 Bravo! Bravo! Ecco Ante! Vince! Doppi bravo, guardi no, Jimmy! Andiamo, Miri, trovi! Ecco Tony, anche tre! Doppi vince, sei Doppi, vince! Vedi, che flette belle. Idi! Druga! Reci! Dani Corsi, Reci! Pulire, cerco! Punto, lo so, punto! Punto previsto! Punto! Non bisogna niente, dai!
Ej, 15 minut će pa napravit će pridigreva. Dajmo zadržati ovu, Duše. Zatvori pas, Leđa. Mani gol! Mani gol! Nije ga skinut! Dečko! Moramo raditi, stojimo, kako Turce, ukopani smo, radi, jedan pušta! Tako je, Nemo to biti, zajači se gore! Oki! Premi dobro, ali daj! Daj, daj! Bravo, Panti, Turke. Kad je gledao šta rade s njim, moraš imaš stvar. Ej, ajde, bravo. Ej, deseta ruka, ej. Može, vidi mesta! Liniju obukaj, ej! Maja, vidi liniju! Bravo!
Bravo, Te ne treba, telefonira. Hadi meč prosto, druga! Ide! Druga! Odmaraj u zonu, odmaraj u zonu. Čeki! Pozicija! Petko notri, pozicija! Ide levo! Kopi, nemojte nas jedan pas, sva tri vezna izbati, Kopi! Čiva, čeki! Sam notri, piše, čeki! Ide igrači! Nema u primanju, prelagano preizbacije. Oni primaju Spat na nju i onda... sad malo. To je uvijek lik na polu Ivici Paula. Bravo! Čuvaj! Druga! Iz prve! Sam si! Dobre, ajmo dalje! Sam je topanje, majko. Bravo, dobar pa! Recite mu da je sam, jebem.
quello che devo dire. Neki, ajde zadnji pas mora biti, ali čisti, ali grešno zaključen. Dej. Lan! Eno minuto! Daj, gremo gol! Gol! Dobar je, čekaj! Umiraj! Skok, ne! Umiraj! Petko! Taki desna! Bravo! Prva ide! Bravo! Mora skok! Desna! Bravo! Mislim dugo zapore, ne svako sebe, ne! Daki! Miri sredinu, pusti ga, Daki! Oto niđe! Ja! Neko levo! Odi, ko se ti? Neko! Prva! Bravo, Kuki! Taki, brać! Osta to, ne mogu izaći! Bravo! Racija! Do kraja, krvi! Bravo! Dalje! Pozicija! Notri! Pozicija! Odi, nema kroja, mora biti ime tvoja! Nelson, pusti, si daj, Nikos!
Lan! Daj malo, daj, dribli, pisa, ne! Lan! On je še ne zvezda četiri. Takoj! Daj, daj! Preko brzi! Ja, Vile, ja! Samo da ga zakucaš.
Doki! Dobro, 3, nemi ništa, 3 kola. Niko sad gleda, prenodio da... Maško, kaj bi dobro nastavio? Boja, Boja, paš se! Beko, može sam, Beko! Pazi gibanje! On tako čita igru, on sam neće. Bliže! Ujde, ja! Bliže! Stefno, ne prem skoko, Stefno! Dobro, Mitrin! Mitrin! Dobre, teki! Postavi! Stefno, ne prim toga, Stefno! Vrti poziciju, Ferdino! Stefno, ne prim toga! Dajte kopati Ferdino za tire! Ferdino! Rumen prvo, prilika 30, Branko Ivanić. Jakupović je našao Jakopović. Dobro, Tregi! Van kontroliri! Tregi, kontroliri! Kontroliri! Tregi, ja, Tregi, sve odrača! Vidite, stop! Gubi! Ja, Kimi, slay in the middle! Slay in the middle! Koki! Berni gleda, kupaču Berni! Ja, bravo, sve, kontroliraj!
Tu pa že preveč enostavno. Zdaj razpored jih malo pičko imate. Če bi jih razporedil malo bi malo. Gramna linija nima bila. Rizika, lej, jaz sem prekarijeral. Kje boš ti zdaj mene vzel? Težko, ne? Težko. To ima urejeno hibo. Od začetka se je učil tako. Da zaboravlja kopačke na avtobus. Moram tam biti. Ne. A? Obdivu si pa z Krnaričem. Zakaj? Ej, fokus na igro! Mirno vrača, sve četona. Ule, deko, ule! Kredi, nesta! Dobra ideja, Kapi, sve okej. Dobro, dobro. Robi. Neko! Leđa! Bravo, Lipa! Bravo! Čekam se! To je to, bravo, odlično! Da. Ive leva! Gorna igra! Meča! Stega.
To je u varovanju, Krda! Dječak, bravo! Bravo, Blaž! Dok se priđe! Ako! Pas, Bogi, hitre! Pač, nosi! Bravo, Ki! Vojna namjerava domaće pravu igrice su dvojene Čih, umjesto njega Erik, Izja Patović, kao da koji zaštiti Koši, ko Nikol, umjesto njega Praškovi ko Sigan, a na Kuković. Bravo!
Moramo ići sem. Kamo gre? Sem. Sunce blešči. Sve bi vidi. Idi iza tebe! Postavi, takoj! Dosti bliže! Preko leka! Ado! Gledam se sestaj! Druga! Ado, miri, bravo! Ado, sam! Ado, lega! Za 3 minute Medoć, Tomić i Čapo, za 3 minute dođite! Ide Hena, dajte, ej!
dove la linea dopo tutti i giorni dopo la forma andare sulle basi difficili di quella che io personalmente non dico lì posso per loro vedere il fare tutto l'anno tra i cittadini di fare tutto l'anno. Dai. Druga. Stoppi! Blocchi! Lega, passa, prendi! Leo, moramo digniti liniju, Leo! Malo otro stopi, pesto, ne. Oni imaju zobe, stopi, malo liniju. Jaro, pojače, Jaro! Minuta, dej, Jaro, dej! Mata, stopi, mata, pusti, ne igra! Mata, pusti, tukaj kontroliraj. Paš malo nazaj. Tukaj peto, ne kontroliraj. Ja, mata. Dela, mata, dej. Ajde, delamo. Ej! To ja. Ajde, delamo, sve. Joker, prednja linija. Ustaj puni. Dobra je. Daj stopi noći za reakcija! Bliže! Fatta nos! Vai controlli! Fatta, forti, Giuri, sta bobino! Rostri! Uzej! Dobrze!
Tomza! Pozicijski stavi da ne divljamo gore. Ide! Pusti! Ajde, panka, Sina, panka, dej! Ajde, Sisu! Sise! Panka, delamo! Jako pas! Ajde na fokus, ajde! Bravo, komunikacija! Delamo! Ja, Beko, Ora vamos domaći između sredstvo zvrti mati podač. To nije naravno izložiti koje ne znači da možeš čabreš. Kudi na prstima! Deko! Barba! Postavi Lebo! Ostani u poziciji u fazi obrane. Čekamo mi njih, ne treba pojedinačno izvrati.
Čaki, Jaro. Jaro, pokrom. Jaro, desno. Pokrom. Čaki, tajnik. Ajde, delamo, dej. Basta, delamo. Ajde, dej. Bravo, Jaro, dej. Druga! Eno to, Jaro, eno to! Dej! Desno nogi! Neki treo, gol, dej! Branci, vule! On je Harban! Obara! Eno da! Vule! Nema naprej! Ja! Druga! Ado, reakcija, znaj! 2 minut! Bravo, okej! Dobro, Panka, ali bolje moramo dešavati to, ej! Tako, vrti nazad, stani u dobro. Delamo, ti sve, ej! Jela, foto, ajde! Vule u gol! Slabo, dej! Anka, Jaro, daj, stavi! Ajde, Panka, Jaro, delamo, dej! Pozicija, dela, Timerija, ajde! Sama Stivensi, ajde, Jaro! Mago, stran komunikacija, gledamo, neki noća! Delamo! Iđe! Ivan, primu! Van! Hej! Netko! Evo to! Vraćaj! Ado, Timo! Gol! Jaro, vrni not, dej! Drži koncentraciju, dej! Gledaš u krog, ajde, pazi se leđa! Panca notri! Dobićka! Bravo! Ajde, foto! Ajde, bravo, ajde, peri, dej! Peri, pas, sve malo, ajde! Idi, dej! Matri, ajde, živi malo! Sigurno, ure! Kazi, bravo! Bravo, sredina, još! Uđi unutra, tako. Reza! Bravo, sada! Tu robi! Slabo, slabo! Dobi blizu!
koji piše zatim Jadrljane, između kažem Kostura, Bogdan Žurban, ispod njega Širkodelik Manilo Milavić, između kažem Autobusni Kostiviški, Drugar Manjanović, Vidno Papinci, Marko Bogan. Netko pazi, rodno je vani, pusti da gore. Gleda sad, muka te moruje. Bravo! Bravo, stavi! Ajde! Gre par, Zdenko, ajde, gre par, dej! Probamo sve, dej! Ajde, probamo sve, dej! Ne gre pas, dej, drži pas, vrati ti trenu, dej, gure, dej,
Vidi, ajmo se hvala. Vidi. Koncentracija, daj! Jaro, stopi poziciju, dej! Jaro, vidi predi! Hajde dijagonala! Jaro! Desno! Probaj! Dobar, Donka! Gremo van! Bravo, Beda! Delamo, sve, ajde, daj, Jaro, ajde! Delamo, panja, ajde, ajde, Simo, vidim, come on!
Ecco, presa linea, Vuko! Bravo, spusti! Druga banka, stopi nazaj! Ajde, banki, ide u tri! Ajde, jedna, dva, ajde! Robi prije kraj, Jaro, Jaro, ajde! Ajde, delamo sve, Jaro, opet se donekno, Jaro, desetka, Bravo! Druga! Zado! Evo, Mate, brži žogu, no pišu. Hajde, je! Daj čapu! Tako je, idi jedna na jedna. Amo, mora, daj prezicija. Ajde, Blanka, nema. Eko, pozicija, eko. Malo, dej, sve delamo, daj. Ajde, ni kubi! Idi pravo, Rado, divo! Ajde! Jaro, pusti me rezu, no te. Foto! Ajde, srednje, daj! Dođi, stop!
Bravo, gotovo je. Postavi. Hvata, postavi. Bravo, dobro se bravo. Jaro, delamo, dej. Bravo, stopi dol, Jaro. Stopi dol. Jaro, Jaro. Neka redno, koga te redno, ti gol, banda. Redno ga gol. Već prva ulavi. Ajde, Jaro! Out! Bravo! Vracaj! Bravo! Dobro! Koncentraciju, niko ne! Obrni, gledaj, spusti foto! Ado, neo pa, Ado! Neo pa! Eko! Vrni, Vesko, vrati! Idemo dol! Bravo! Kuda toga! Staj! Vuko! Gdje se staj? Pato, vrni! Evo, bajci, ti! Bravo, nej! Bravo, Jaro! Dobro! Dalje! Mago! Svoja! Matam, što bi ništa čujemo! Leda! Bravo! Hajde, Duga! Farma! Farmi! Duga! Leda, dođimo do veznog globina, ne iz zadnje linije. Evo, Jaro, ne sam, Jaro! Stani na nju, foto. Stani na nju i guraj do veznog. Jaro, gledaš, Jaro, gledaš! Ado, nosi, gledamo, gledaj, Ado, se malo, gledaj. Piće, ja, ja, Vuko! Gore, Nado! Evo gol! Armi pasta! Jaro za liniju sa zogom! Ne čako, tukaj! Stiže, brate! Čak i ne prevedi! Vrati poziciju! Vrati! Vrati pasta, tako je, pa gledaj! Neka redi, Jaro! Jaro! Igor. Tako je napravo. Auto
Rijeku vidite o Sloveniji, so razredamo športa, nebesna občina.